Poème 442. Quand chat s'en va. La hiératique allure des chats, souples dans leur démarche, gracieux dans leur posture, trompe à chaque fois le cœur trop enflammé de leurs adorateurs, qui oublient un peu vite qu'ils demeurent des compagnons sauvages, félins indépendants, à leur liberté toujours attachée, tandis qu'à la fenêtre, postée sur le rebord, placide, ils portent nonchalamment sur le monde un regard impassible, tourné vers quel mystère. À l'inverse, lourds et gauches, dans nos manières d'hommes, à occuper l'espace omnubilé par l'unique désir d'en maîtriser chaque air, nous omettons de voir que cette grâce innée dont nous sommes dépourvus ouvre à qui le veut la voie vers ces contrées célestes qu'atteignent uniquement sur leur échelle cosmique les décrocheurs d'étoiles. Voilà pourquoi, sans crier gare, si l'hôte qui les reçoit en sa maison ne parvient pas à voir, trop pragmatique, dans les paillettes de leurs iris, les sages vérités qu'ils cachent, l'animal libre et altier l'emportant sur le guide, patiente et pédagogue, il quitte un soir le dit foyer avec panache, dignes et mutiques, pour aller voir ailleurs et rencontrer des êtres qui croient en leur aura. Détentrices, des clés qui ouvrent sur de purs horizons et qu'ils n'offrent qu'aux élus qui savent les caresser, attendris de sentir le divin glisser sous leurs doigts. Poème écrit par Philippe Parot entre le 15 et le 18 juillet 2020.